Ja tänase päevaga saidki läbi Eesti humoristide suvepäevad, mis toimusid 26. jaanuaril. Väga tore päev, miks mitte teha selline tore üritus. Ja ühtlasi sai tänasel päeval põhimõtteline nõusolek antud Eesti humoristidelt, karikaturistidelt, et teeme Eesti Huumoriliidu. Ja miks mitte? Väga tore asi ja huumoriajakirja Pilka ja Giidi all. Siin ta on, eks ole. Hakkame nüüd vormistama, et saaksime 1. aprilliks asja tehtud. Ja kuna siin enamus toredaid huumori inimesi otsustasid, et yes, selline asi on tore, siis selle asja me teeme. Ja eks siis ootame 1. aprilli, millal saab asi ametlikult vormistatud. Aga seniks kõigile head tuju. Asi on niimoodi, et nali on olnud kogu aeg millegi pärast mitte sordiini all, vaid vastupidi. Kuningas pani narri oma paremale käele. Ainuke inimene, kes võis talle avalikult öelda. Nalja koha pealt on kogu maailma ajalugu teatavasti isegi nalja pidanud olulisemaks kui söömist. Te teate ju kõik väga hästi tsirkust ja leib. Tsirkus on ju nali, komöödia kõik, leib on teisel kohal. Nii et ma ajalooliselt ei hakkagi rääkima, miks nali on tähtis, vaid asi on selles, miks me praegu peaks sellele rõhutama, miks me peaks liitu tegema. Igal laadal on oma loll, igal külal on oma igast pulmast tola ja nii edasi. Nali on niivõrd populaarne, et me ei pea sellest üldse pikemalt rääkimagi. Seda on vaja rääkida ainult sellepärast, et nagu ma ühe riigi kogulasega hiljuti rääkisin, et naljaga on, mis te nuuksute, tehke organisatsioon. Bürokraatia nõuab seda, miks meil on huumoriliitu vaja, muidu pole ju vaja. Mina olen Valter Parve ja teen Pilkale kaastööd juba ligi vast 2 aastat, vahel oma nime all, vahel ka varjunime all. Ja täna siin arutame Eesti Huumoriliidu loomist. Ja mina arvan küll, et kui see liit saaks loodud, võiks üks tema väljundeid olla see, et antakse välja huumoripreemiad või kohe mitut erinevat, aga üks nendest võiks olla eriti suurte lolluste, rumaluste ja tõsimeeli välja öeldud rumaluste eest nõndanimetatud seltsimeest Säbavõitra nimeline preemia. See on Harri Lehiste loomingu üks säravamaid kujusid ja ma näen, et kui ta okupatsiooni ajal pilas tookord niisugused tõsimeelsed riigitruud, siis tundub, et meil tänastegi valitsejate hulgas on selliseid tõsimeelseid rumaluse rääkijaid, kes vääriksid Säbavõitra nimelist auhinda. Loodame, et see nii läheb. Kandidaatidest puudus ei ole. Kui me hakkame nüüd rääkima, miks me peame nüüd naljaliidu või naljahuumoriliidu tegema, siis on seda lihtsalt vaja sellepärast, et meil kahjuks, mida nali kogu aeg, mille üle irvitab, on bürokraatia. Ja võt bürokraatia ongi see lugu, miks me peame naljahuumoriliidu tegema. Muidu poleks seda vaja. Ja me olemegi täna siin, sellest on varem juba räägitud, see on meil olnud. Väike varju surma minemine oli siin vahepeal, aga me tahame uuesti selgeks teha, et on olnud Eestis huumor heal tasemel. See oli esimese Eesti Vabariigi ajal, kui Kori, Tiitus ja nii edasi tegelesid sel alal. Meil on praegu ja meil on kahtlemata, me ei saa öelda, et Eesti huumor oleks kadunud. Meil on olemas saarlane naerab hiidlase üle ja vastupidi mulgid irvitavad. Me teame seda, et hea nali sobib, isegi nagu prantslased ütlevad, ämma matusele. No miks siis mitte teeme Eesti Huumoriliidu ja täna me siin oleme ja me oleme kõik ühiselt selle poolt, siis on meil olemas ka, huumor on ju teatavasti huumor või nali on ühesõnaga olemas kirjanduses, kunstis, muusikas, tähendab kujutavas kunstis ja muusikas igal pool. Aga
ehe huumoriliit, seda oleks vaja ja seda oleks sellepärast vaja, et siis me saame esineda rahvusvaheliselt, siis me saame ka ennast ametlikult juba esindada. Sel lihtsal põhjusel ja ma arvan, et on huumoriliitu vaja. Noh, huumoriliitu on kindla peale vaja. On ju hea, kui inimesed, kes armastavad ühte kultuuri osa ja see on huumor nii sõnas kui pildis, et nad hoiaksid kokku, toetaksid üksteist. Nii et igal juhul alati ja kahe käega oleks kolmas käsi, toetaks ka sellega veel Eesti Huumoriliidu loomist, taasloomist. Pilka praegu ongi sellel eesmärgil ikkagi, et koondada Eesti huumorit, Eesti huumori inimesi, huumorisündmusi nii siin kui ka väljaspoolt, mis on ja huumorikultuuri elus hoidmine. Huumorit on loomulikult vaja, sellepärast, et seda ei ole. Ja kui sellest ka midagi välja ei tule, siis vähemalt algus on tehtud, ta on loodud ja kui ta ennast õigustab, siis ta jääb elama ja jälle üks asi juures. Tere, mina olen Indrek Einberg Eesti hobumajanduse edendamise MTÜ-st. Sattusin siia peaaegu juhuslikult, kus luuakse Eesti Huumoriliitu. Kuna minu sünnikoht on Hiiumaa ja kõik mu sugulased elavad seal, siis ongi raske öelda, et huumorit vaja pole. See on see, mis meid ümbritseb. Aga ma arvan, et tuleks luua mitte ainult Eesti huumori, vaid Eesti huumori kunstiliit. Ja sel juhul on kõik meie päevad ilusamad.